Ma che killo gli ho fatto? Devo fare una verticale, devo fare una verticale Verticale, verticale Zio, questo non dà un più l'ok, zio Come va la relazione con Bibi? Oggi l'ho chattato, ho detto vuoi giocare E mi ha detto mamma ti ha peccato nel pollerio E non mi ha più risposto Quindi non so come va la relazione con Bibi È stato un po' Come mi sono salvato Come mi sono salvato Come mi sono salvato Cosa sto facendo? Cosa Cristo sto facendo? Cosa Cristo sto facendo? Ma che cazzo? Cosa ho appena visto? Ma anch'io Tu le salvi le live Vecchio dimmi come ti chiami Dopo che vado a clipare da te Questa te l'ho clipata eh Non per dire Ma è clipata Madonna me Nella botta Perché te l'ho invista L'ho invista Mi ha sderrompato come smettino Di capo che mi sa tutto Con me non mi sa mai Oh ma c'è un altro baldo Dove? Arrivò Vecchio Zitto zitto Arrivo Zitto Sono morto Sono morto Zitto No No Non so gli altri Marca l'impierta Preso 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 Non so da che me l'ho preso Avete già tarpato in Mi da Faitano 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 Qua dentro Su destra Ressa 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 Qua c'è Quanto che ando Crackato one shot Morto Crackato Oh mio dio No ragazzi Mi hanno sgammato a soft aim Mi hanno sgammato a soft aim È finita È finita Io ho fatto 100-0 E tra me Mi hanno sgammato a soft aim È finita Arnold Grazie Del livello 1 Hè Venti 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 Nei sei Ehi Questo, questo Oh Secondo me ci prendi molto di più con la R Sennò ci prendi molto di più con la R 8 contro 9 mi piace Dove sono, dove sono i culion Scusi Alleluia Alleluia Sire il pazzo Guarda quel cazzo Alleluia Mi scusi Pizzolo Inter Così Non c'è il tema Eh lo puoi Si è finato, si è finato 29 white All'hai presa? Yeah Vieni sinistra, vieni sinistra Sì ma sti cazzo Fred, fred, fred No no calma vai Ma se ne dobbiamo farci il dare a sti chi di traia Ma chi se ne frega, chi se ne frega Ma che ce frega Ma che c'è importa Se gli snappi gli ero del culo E te ti svegli Che le pezze al culo E mentre mi snappi Io cago duro Let's go Dai che andiamo ragazzi Dai che andiamo No alla fine gli 8000 bits non sono arrivati Mattia vedo che non Grazie mille della Sabre Non ho visto chi Appreciated Fa caldo in questa casa Fa caldo Lo capiamo che fa caldo Grazie mille e quattro Fai sinta che non ci sia Ralaio Ma non mi va proprio di giocare Non so se l'hai capito Ma stai zitto e gioca Bambino di merda Hai 15 anni Che cazzo devi fare Nella tua vita di merda Non chiaro Sai che me lo chiedo pure io Eh allora Gioca e stai zitto Ti vado a dormire A 15 anni Cazzo vuol dire Non si dorme a 15 anni No Che cazzo sei zio Si non devi dormire Cazzo sei zio Cazzo sei zio Cos'è successo Cos'è successo Cos'è successo Perché si è inalberato Cosa fa Dai però non si può Spegnere il mouse lì Raga Hai sono fatto Mato Ci credo Come on Grazie a tutti